كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Kalau ini sampun kalau dinten Kamis Jumat ini sampun kita membahas ayat ini amantu bi rabbikum fasma'uni ila dukhulil jannah. Ayat ini merupakan pernyataan Habib bin Najjar yang menyatakan iman dan 3 utusan Allah yang diperintah melalui Nabi Isa. Ini amantu bi rabbikum, ini setuhune ingsun amantu iman ingsun bi rabbikum kelawan pangeran sira kabeh. Niki pernyataan Habib bin Najjar. Wasma'uni mongko padha ngrungu sirani ing ingsun. Kila den ucapake udkhul mlebu sira al jannata ing surga. Begitu Habib bin Najjar menyatakan keimanannya kepada Allah di hadapan 3 utusan Nabi Isa, balik Habib bin Najjar niku diparingi ucapan udkhul al jannata. Baik Habib silakan masuk surga niku ucapan balik dari pernyataan Habib bin Najjar yang sampun menyatakan keimanan kepada Gusti Allah. Ayat tegese falamma qala nalikane ngucap Habibun sapa Habib bin Najjar ing ayat ini amantu bi rabbikum fasma'uni akhadhu mongko padha nangkep sapa kaum ing Habib bin Najjar ing Habib bin Najjar wasat bulan padha bondo sapa kaum ala nubihi ing atase gulune Habib bin Najjar silsilatan ing rantai fasalabu mongko padha manjer sapa kaum bu ing Habib bin Najjar ala babil madinati ing atase pintu gerbang kota. Jadi ketika Habib bin Najjar itu sampun menyatakan keimanan terhadap pangeran 3 utusan niku wau. Inggih menika pangeran Allah Subhanahu wa taala amantu bi rabbikum. Lajeng pernyataan Habib bin Najjar ingkang kados mekaten menika diketahui oleh masyarakat Antokia, maka masyarakat Antokia menangkap Habib bin Najjar karena Habib bin Najjar itu sampun dianggap ingkar terhadap agama nenek moyang mereka. Lajeng masyarakat Antokia niku mengikat Habib bin Najjar. Habib bin Najjar itu diikat badannya sampai lehernya diikat dengan rantai. Lajeng Habib bin Najjar itu dipanjer di depan pintu gerbang kota Antokia, disalib kados Nabi Isa disalib itu. Niku Habib bin Najjar. Jadi masyarakat niku bondo dan merantai badannya Habib bin Najjar. Lalu Habib bin Najjar itu dipalang, disalib dan dipanjer di depan pintu gerbang kota. Jadi disiksa karena Habib bin Najjar masuk Islam. Wa qala asuddu
As-Suddiyu lan dawuh sapa Imam As-Suddi wa kanu lan ana sapa kaum yarmunahu iku padha mbalangi sapa kaum hu ing Habib bin Najjar bil hijarati kelawan watu. Masyarakat Antokia ketika Habib bin Najjar niku disalib dan dipanjer di depan pintu gerbang kota Antokia, masyarakat niku padha mbalangi, padha melempari batu terhadap Habib bin Najjar. Wa utawi Habib bin Najjar yaqulu iku ndonga sapa Habib bin Najjar, Allahumma hdi qaumi, Allahumma hdi qaumi. Senajan Habib bin Najjar niku disiksa sampun kados ngaten, piyambake niku boten ngucapaken ucapan laknat, tapi justru piyambake ndongaaken terhadap kaum ini. Allahumma hdi qaumi, Allahumma Gusti Allah ikti mugi nuduhaken panjenengan kaum ing kaum jadi tesih lapang dada. Habib bin Najjar betul-betul lapang dada, piyambake boten marah, piyambake boten mengucapkan kata-kata laknat, tetapi piyambake malah ndongakno kaum piyambak supados kaum Habib bin Najjar niku diparingi hidayah dening Gusti Allah. Li'anna adata awliya illahi ta'ala, li'anna karana setuhune adata awliya illahi adate pira-pira wali Gusti Allah Ta'ala, annahum iku setuhune awliya illah yad'una iku padha ndongaake sapa awliya illah linnasi maring manungsa bil khairi kelawan kebagusan. Wala yaghdabuna lan ora bentu sapa auliya illahi alaihim ing atase nas li'anna sahibal ghadabi krana setuhune wong kang duweni bendu marah oleh wal adawati lan nyatru layakunu iku ora ana sapa sahib insafin iku wong kang duweni kabeneran. Jadi senajan Habib bin Najjar itu betul-betul disiksa, disalib dan dipanjer di depan pintu gerbang kota Antokia, lajeng dilempari batu oleh orang-orang Antokia. Piyambake tesih boten mengucapkan kata-kata laknat, tapi justru piyambake ndongaaken, ya Allah mugi-mugi kaum kula panjenengan paringi hidayah supados kaum-kaum kula niki dados tiyang ingkang sari. Lan apa Habib bin Najjar niku ndongaaken kaume supados angsal hidayah, tapi boten mengucapkan kata-kata laknat. Keranten dalam tradisi wali-wali Gusti Allah, maka umumnya wali Gusti Allah niku ndongaaken kesaenan dhateng manungsa, senajan piyambak niku disiksa kalian kaum niku. Wali-wali Gusti Allah niku mboten enten sing marah ketika jangankan hanya sekedar dicaci kalian ucapan lisan, disiksa, dilempari mawon mboten ngantos mengucapkan kata laknat. Sebab napa? Sebab li'anna sahibal ghadabi wal adawati la yakunu sahiba insafin. Sebab tiyang menawi diliputi kalian kemarahan dan permusuhan, mongko biasa tiyang ingkang selalu diliputi kemarahan lan permusuhan niku adalah orang-orang yang tidak bisa menerima kebenaran. La yakunu sahiba insafin. Pakai mongko kale kaya apa yakunu ana sapa sahib waliyallahi iku dadi waline Gusti Allah Ta'ala. Jadi Habib bin Najjar itu termasuk wali nih Gusti Allah. Melihat perilaku nih ingkang kados mekaten. Maka sesungguhnya wali nih Gusti Allah niku mboten marah menawi disakiti kalian manungsa biasa. Amma sami'tum anata ora krungu sira kabeh anak Quraisyan setuhune pira-pira wong Quraisy
kasaru iku padha mecah sapa wong Quraisy sinan nabi ing untune kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam bil ajari kelawan wahyu. Wa utawi kanjeng Nabi ya iku ndonga sapa kanjeng Nabi lalu maring wong Quraisy. Wa yaqulu lan ndonga sapa kanjeng Nabi Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma Allah idi mugi paring pitutuhan kaum ing kaum ingsun fa inna mongko setuhune kaum la ya'lamuna iku ora ngerti sapa kaum. Nggih kados nabi-nabi yang lain nggih, kados nabi-nabi yang lain dan wali itu mencontoh perilaku para nabi. Para nabi itu ketika dakwah mboten enak-enakan, mboten kemudian langsung diberi ucapan selamat atas kehadiran panjenengan ke negeri ini dalam rangka mendakwahkan agama panjenengan. Misalnya kok enak nabi selalu menerima ucapan selamat datang gitu. Tapi justru para nabi itu menerima siksaan, menerima tantangan dari masyarakat yang sedang didakwahi. Nggih kados ceritane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilempari wajahe sampai untune protol. Nggih kan peristiwa ingkang kados mekaten menika kan jelas napa tantangan Kanjeng Nabi dalam rangka melakukan dakwah Islam. Kanjeng Nabi wajahe dilempari batu sampai untune protol, lajeng Kanjeng Nabi boten marah. Kanjeng Nabi malah ndongaaken dhateng tiyang-tiyang Quraisy niku ayaqulu Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan maringi hidayah dhateng tiyang-tiyang Quraisy niku sejatose kelakuane tiyang Quraisy ingkang kasar, ingkang kejem, ingkang ala, ingkang kados mekaten menika keranten tiyang-tiyang Quraisy niku boten nyurepi bahwa sesungguhnya dakwah ingkang kula sampaikan niki untuk kepentingan masa depan mereka. Jembar dodone para nabi boten gampang murid-muridnya. Dalam peristiwa sejarah tetep nabi niku sing gampang murid-muridnya. Makanya tiyang sing para wali sing napa nyonto kali prilakune Kanjeng Nabi niku dodone jembar. Jangankan hanya sekedar dihina lewat lisan, disiksa fisiknya, disiksa tubuhnya, niku mawon tesih mereka bertahan, tidak mengucapkan kata-kata lain. Wa qala Al-Hasan lan dawuh sapa Imam Hasan Al-Basri, ja'aluhu kodom dadekake sapa kaum ing Habib bin Najjar irban ing sajuwil faja'aluhu mungkon dadekake sapa kaum ing Habib bin Najjar fi suqil Madinati ing dalem pasar kota. Wa qabruhu lan utawi kubure Habib bin Najjar bi Antokia ta ana ing kota Antokia. Imam Hasan Al-Basri niku nyeritakake terkait kali penafsiran ayat niki. Wau kan Habib bin Najjar niku dirantai gitu, mulai dari leher sampai seluruh tubuhnya. Kemudian Habib bin Najjar niku dipanjer, disalib, kemudian diletakkan di depan pintu gerbang kota Antokia. Lajeng seluruh masyarakat niku keranten masyarakat niku masyarakat diliputi kalian kejahiliaan kebodohan. Mereka mboten saged terami agama ingkang dipun dakwahaken dening Habib bin Najjar dan 3 utusan Nabi Isa. Lajeng Habib bin Najjar niku dilempari batu sampai tenriki niku wajahe niku cuwil-cuwil, fisike niku cuwil-cuwil. Awake Habib bin Najjar niku mboten utuh. Saanane tiyang melempari batu, saanane tiyang ten Antokia niku keluar melempari batu, sing arane fisik niku kan terbatas. Fisik situ tapi sing melempari batu niku wong sak kota. Akhirnya awake Habib bin Najjar niku cuwil-cuwil. Lajeng Habib bin Najjar niku dipindah ke pasar sabare ngoten niku. Dalam rangka menyakiti
masyarakat kepingin menyiksa Habibun Najjar itu sak puas-puasnya. Mboten cukup hanya sekedar disalib dan dipanjer di pintu gerbang kota, tetapi Habibun Najjar itu dibawa ke pasar. Lajeng terakhir jenazah Habibun Najjar dikuburkan di Antonia. Wa aqbalahu lan musnul qalbu'ati wa Habibun Najjar Allah sapa Gusti Allah taala al-jannata ing swarga. Itu adalah cerita kemudian menjelang akhir hayat dari Habibun Najjar. Disiksa sedemikian rupa, lajeng Gusti Allah membentakan Habibun Najjar datang swarga. Hatta yusaka hingga den paringi rezeki sapa Habibun Najjar fiha ing dalem al-jannah. Hingga Habibun Najjar dimasukkan dalam surga, dan di surga itulah Habibun Najjar dijamu dengan berbagai perjamuan. Pengen apa mawon, kepengen panganan apa mawon, Habibun Najjar itu disediakan. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian, dalam rangka mempertahankan akidah. Wakilawan enten cerita lain, wakilawan ten ucapake falamma adzabahu mongko nalikane nyiksa ing Habibun Najjar kaum saka kaum Habibun Najjar, wasara lan ana lan dadi sapa Habibun Najjar muhtadaron iku dalam keadaan sekarat mati. Kasafallahu mongko buka sapa Allah taala an basarihi saking peningali Habibun Najjar al-ghita ing tutup. Wara'a lan ningali sapa Habibun Najjar al-jannata ing swarga. Enten cerita malih di saat Habibun Najjar itu sedang dalam keadaan sekarat. Habibun Najjar yang dilempari batu oleh masyarakatnya sampai fisiknya sobek kabeh, sampai fisiknya luka, sampai daging fisiknya niku cuwil-cuwil nggih. Dalam kondisi ingkang kados mekaten menika, Gusti Allah memperlihatkan pandangan Habibun Najjar datang swarga. Yang dirasakan bukan lagi kesakitan fisik, tapi yang dilihat adalah masa depan kebahagiaan bagi Habibun Najjar yang menika swarga. Allah memperlihatkan di saat Habibun Najjar ini dalam keadaan sakaratul maut, dalam keadaan nazar, Habibun Najjar pandangannya itu dibuka kalian Gusti Allah. Akhirnya pandangannya saged melihat surga. Disitulah tidak ada kesedihan, disitulah tidak ada kesusahan. Maka yang namanya siksa atau azab yang dilontarkan oleh penduduk Antonia itu tidak dirasakan sama sekali, karena yang dilihat adalah sebuah kenikmatan. Wakila lan ten ucapake ya sahiban nafsil mutmainnati ho wong kang duweni nafsu kang anteng, udhul mlebu sira al-jannata ing swarga, wa kun lan ana sira aminan iku aman min azabillahi saking azab Gusti Allah taala. Fa inda idin mongko ing dalem mengkono pengucap udhulil jannah qala Habibun, mengucap sapa Habibun Najjar lama intaha mengkona lekan itu mongko basaruhu apa peningali Habibun Najjar ila al-jannah. Jadi ucapan berikutnya adalah Habibun Najjar niku kados memperoleh ucapan selamat. Ucapan selamat niku ngeten, ya sahiban nafsil mutmainnah, wahai orang yang punya nafsu kang anteng, udkhul al-jannata, mlebu sira al-jannata ing swarga, wa kun aminan, dan jadilah kamu itu menjadi orang yang selamat dari azabnya Allah Ta'ala. Niku adalah ucapan selamat yang diberikan para malaikat yang ada di sekitar Habibun Najjar, karena Habibun Najjar niku adalah calon penghuni surga. Ya sahiban nafsil mutmainnah udkhul al-jannata. Lah ketika Habibun Najjar
niku menerima ucapan selamat dari para malaikat ingkang kados mekaten menika, maka sesungguhnya penglihatan Habibun Najjar itu adalah langsung menuju surga. Lajeng ayat berikutnya, qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Di saat niku Habibun Najjar sampun masuk dalam surga, qala ngucap sapa Habibun Najjar, ya laita qaumi ho malah mandar qaumi ing kaum ingsun. Ya lamuna iku padha ngerti sapa qaumi bima ghafara li kelawan barang kang wis ngepura li ing ingsun Rabbi sapa pangeran ingsun, wa ja'alani lan wis ndadekake sapa Rabbi ni ing ingsun minal mukramin saking wong kang den mulyakake. Ucapan niki adalah ucapan Habibun Najjar yang menyayangkan atas nasib sial yang dialami oleh penduduk Antokia karena mereka tidak mau memeluk Islam. Justru Habibun Najjar disiksa oleh mereka, lajeng Habibun Najjar itu mendapat jaminan masuk surga dan Habibun Najjar itu mendapatkan ucapan selamat, wahai nafsu yang tenang, masuklah Anda ke surga dan kamu akan aman dari siksanya Allah. Dan ketika Habibun Najjar itu menerima ucapan selamat ingkang kados mekaten menika, justru Habibun Najjar menyayangkan nasib kaumnya, nasib masyarakat Antokia, piyambake dengan ucapan ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Kala ngucap sapa Habibun Najjar ya laita malah mandar. Laita niku adalah ucapan min awamilin nawasik dalam bahasa Nabi. Sebuah amil yang bisa merubah mubtada dan khobar. Laita niku kan min akhawati in, gitu. Tamsidul isma watar maul khobar, menasabkan isim dan merafakan khobar. Lah enten redaksi yang mirip kali laita niku la'ala. Mane enten bedane antara la'ala dan laita. La'ala niku adalah redaksi yang menunjukkan harapan, tapi harapan itu kemungkinan bisa terjadi. Niku la'ala. Makanya dan Al-Baqarah yang terkait kalian ayat puasa Ramadan la'allakum tattaqun, mudah-mudahan dengan puasa kalau sampai kabeh niki saged dados tiyang ingkang bertakwa, maka kemungkinan niku saged terjadi menggunakan kata la'alla. Tetapi ketika menggunakan kata laita itu adalah sebuah keinginan yang tidak mungkin terjadi. Makanya Habibun Najjar menyatakan nopo sayangnya terhadap kaumnya yang tidak mengerti atas dakwah yang telah disampaikan oleh 3 utusan Nabi Isa, tetapi bahkan mereka menyiksanya sampai membunuh Habibun Najjar. Maka Habibun Najjar itu menyatakan ya laita qaumi ho malah mandar kaumku. Artinya andaikan kaumnya itu tahu tentang pengampunan Allah yang diberikan kepada Habibun Najjar dan orang-orang yang beriman, maka kaumnya Habibun Najjar itu pasti menginginkannya. Karena Habibun Najjar sekalipun disiksa seperti itu, Allah memberikan jaminan pengampunan dan Allah memasukkan dalam surga. Tapi nopo yang terjadi terhadap kaum masyarakat Antokia, mereka tidak akan menikmati apa-apa, tidak akan memperoleh nikmat yang diberikan Allah karena perilaku mereka sampun melampaui batas. Makanya Habibun Najjar menyayangkan atas perilaku mereka. Andai saja mereka tahu tentang pengampunan Allah yang telah diberikan kepada Habibun Najjar,
dan Allah telah menjadikan Habib bin Najjar itu menjadi orang yang dimuliakan, maka pasti mereka sangat menginginkan seperti itu. Tamanna ngarep-ngarep Habibun sapa Habib bin Najjar bi ayat lama kelawan yen to ngerti kaum sapa kaune Habib bin Najjar bi ayyi sababin kelawan endi sebab ghafarallahu wasnapura sapa Gusti Allah taala lahu maring Habib bin Najjar wa akramahu lan mus mulyaake sapa Allah ing Habib bin Najjar liyarghabu supaya demen sapa kaum fi dinil islami ing dalem agama Islam. Jadi sakjane Habib bin Najjar menyatakan dengan pernyataan ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Niku Habib bin Najjar itu hanya berharap tamanni agar kaumnya itu tahu seperti itu. Lah karena Habib bin Najjar itu menyatakan menggunakan redaksi laita, maka kemungkinan besar kaumnya niku sampun boten angsal kenikmatan kados dirasakan dening Habib bin Najjar karena kaumnya sampun melampaui batas. Habib bin Najjar itu cuma berharap kaumnya itu tahu dengan sebab apa Allah mengampuni dosanya Habib bin Najjar dan Allah memuliakan Habib bin Najjar, agar kaumnya Habib bin Najjar sesuai dengan harapan Habib bin Najjar mereka akan masuk Islam. Tapi kenyataannya nopo, karena ini adalah pernyataan tamani, mereka tidak masuk Islam. Falam mangutilah mongko nalikane den pateni Habibun sapa Habib bin Najjar, ghadiballahu mongko bendu Allah sapa Gusti Allah taala alaihi ing atase kaum. Wa ajalalan gigi sapa Allah lahum maring kaum an-nikmata ing nyiksa. Wa amarallahu lan perintah Allah sapa Gusti Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam ayyuhlikahum ing yen to ngrusak sapa Jibril hum ing kaum. Faja Jibril mongko teka Jibril sapa malaikat Jibril alaihi salatu wassalam bi amrillahi kelawan perintah Allah taala ila babil madinati maring lawange kota pintu gerbang kota wa akhadha lan ngalap sapa Jibril misra'aihi ing kedua gagang pintu kota wa kharraka lan mubahake sapa Jibril al madinati ing kota wa soha lan bengok-bengok sapa Jibril soihatan ing sak bengokan adimatan kang banter famatu mongko padha mati sapa kaum jami'an sekabehane. Jadi jangankan Jibril itu teriak 2 kali, Jibril teriak sekali mawon seluruh masyarakat Antioquia mati kabeh, boten kuat mendengarkan teriakan Jibril. Sak pira-pira trompone Jibril sekali teriak wong sak kota mati kabeh. Niku sesuai kalian perintah Allah. Sebab apa? Sebab Allah sampun betul-betul marah terhadap masyarakat Antioquia. Sebab apa? Tiang saya waline Gusti Allah Habib bin Najjar dipun pateni. Mboten sekedar dipateni tapi dihujat, ditarik ke sana kemari sampai dicincang di depan pintu gerbang pintu gerbang Antioquia, kemudian disiksa, dilempari batu. Lajeng mantun-mantun niku fisike niku seset kabeh, luka sedaya sampai badannya niku juwil-juwil. Nah niku kan sinten sing mboten marah melihat kekasih niku disiksa ing dalam surga. Akhirnya Gusti Allah menyegerakan siksa yang dipersiapkan untuk orang-orang Antioquia. Lalu Gusti Allah perintah dari malaikat Jibril agar malaikat Jibril itu menghancurkan masyarakat Antioquia. Maka setelah menerima perintah Gusti Allah, Jibril datang menuju masyarakat Antioquia
dalam rangka melaksanakan perintah Gusti Allah, maka Jibril datang di depan pintu gerbang masyarakat Antokia. Misalnya pintu gerbangnya niku enten pintune, lajeng dua daun pintune dipegang oleh Jibril, lajeng Jibril gerakan tangannya menggerakkan pintu kota itu, dan ditambahi dengan satu teriakan Jibril, maka di saat itulah seluruh masyarakat Antokia mati kafir. Ajabe Jibril sesuai kalian perintah Gusti Allah terangkan masyarakat Antokia yang telah melampaui batas, ditekani para Rasulullah, diajak untuk masuk Islam, api-apian mereka justru menolak dan malah menyiksa 3 utusan Nabi Isa, termasuk juga menyiksa Habibun Najjar. Wama anzalna, ayat berikutnya, wama anzalna lan orang nurunake ingsun ala qaumihi ing atase qaumi Habibun Najjar min ba'dihi saking sakuse matine Habibun Najjar, min jundin saking bala tentara minas samai saking langit, wama kunna lan ora ana ingsun munzilin niku wong kang nurunake. Niki pernyataan ayat terus Gusti Allah sabare kematian Habibun Najjar, terus Gusti Allah, aku wis gak nurunno bala tentara dari langit sebagaimana bala tentara dari langit yang menghancurkan masyarakat Antokia. Ayat tegese wa ma anzalna orang nurunake ingsun ala qaumi Habibin ing atase qaumi Habibun Najjar ba'da mautihi sa'use mati Habibun Najjar jundan ing bala tentara minas samai saking langit liyuhliku supaya merusak sapa jundan minas sama kaum mau ing kaum Habibun Najjar. Terus niki ayat niki penjelasan saking Gusti Allah. Sabare kematian Habibun Najjar, aku wis ora nurunno bala tentara dari langit untuk menghancurkan kaum Habibun Najjar. Soalnya kaum sampun tek, gitu, mati kabeh. Dari Imam Madura topos kabeh. Dihancurkan oleh sinten Jibril, hanya sekali teriakan. Makanya Kanjeng Nabi niku waktu disiksa oleh kaumnya, Jibril kan menawarkan oleh Kanjeng Nabi, napa toh gunung Uhud niki kula angkat untuk menghancurkan orang-orang kafir Quraisy yang selalu menyakiti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilempari batu sampai gigi rompal gitu. Lah Allah kan marah. Jibril yang melihat nek kados-kados itu kan marah. Tapi kan Jibril ditahan dari Kanjeng Nabi. Pun wonten Jibril, kula tesih berharap bahwa anak keturunan mereka mudah-mudahan menjadi orang yang baik. Kalau saja mereka saat ini itu adalah masih kufur, masih dolim, tetapi terus Kanjeng Nabi berharap generasi berikutnya, entah 10 tahun yang akan datang, entah 20 tahun yang akan datang, atau bahkan 50 tahun yang akan datang, niku diharapkan generasi yang turun, yang muncul dari mereka adalah generasi yang mau beriman kepada Allah. Maka proses dakwah niku butuh waktu bertahun-tahun sampai minimal satu generasi itu habis. Lah satu generasi habis niku pinten tahun? Ini kira lebih antara 25 tahun sampai 50 tahun. Lah kemudian setelah itu muncul generasi baru, dan diharapkan generasi baru itu adalah generasi yang tidak mengikuti tradisi bapak dan nenek moyang mereka. Terus si termawon santri-santri sing terjun ke masyarakat dalam rangka mendakwakan Islam di kampung atau di masyarakat yang masih mayoritas masyarakatnya itu adalah penyembah berhala, maka butuh waktu yang bertahun-tahun. Maka sampean besok misalnya kok medal saking pondok
terus tinggal di masyarakat, yang masyarakat itu masih banyak yang tidak masyarakat mukminin muslimin, maka tugas sampean adalah menjalankan dakwah. Dalam rangka menjalankan dakwah, sampean kudu sabar, sampean kudu telaten dalam rangka membina masyarakat. Lalu mau suatu saat sampean itu misalnya dicibir, diolok-olok masyarakat, sampean gak usah putus asa, karena cuma diolok-olok tok. Dan menawi ningali ceritanya para nabi termasuk Nabi Muhammad engkang disiksa engkang kados mekaten menika, berarti yang berjuang niku ngoten niku. Mboten hanya sekedar menerima cibiran dari mulut saja, tapi fisik sing disiksa. Nah niku tugas kula sampean kabeh menawi pada sampean kabeh bikin perjuangan masyarakat. Makunna ora ingsun naf'alu ora iku agawe ingsun hadal amro ing iki perkara ing fi ihlakihim ing dalem rusak kaum kana ana apa liyuliku aisara iku luwih gampang indana munggo ingsun mimma yadunnuna saking barang kang nyono saka kaum. Jadi apa saja yang dikehendaki Allah dalam rangka mengazab orang-orang yang tidak beriman itu gampang kanggone Gusti Allah. Tapi kan kadang-kadang Allah itu mesti memberi kesempatan agar kaum itu memperbaiki dirinya, diberi kesempatan waktu. Makanya kadang-kadang wong sing kadang-kadang wong apik niku saya nom-nom wis mati, tapi sing wong elek-elek itu sampai umure dawa-dawa gak mati-mati. Niku sajane niku rahmat rahim Gusti Allah. Lah wong sing apik-apik nom-nom wis mati, karena Gusti Allah niku ya kepengin ketemu kekasih ini. Lah wong sing elek-elek dibaro umure dawa itu niku termasuk rahmat lan kasih sayang Gusti Allah. Mudah-mudahan di akhir usianya mereka urut tahu. Tetapi kadang-kadang wis diwehi kasih sayang dening Gusti Allah, diberikan kesempatan untuk bertaubat, tapi sampai akhir hayatnya mereka juga tidak bertaubat. Nah, niku kan umpamane kula sampeyan kabeh. Misalnya Gusti Allah niku adalah Al-Malik, Gusti Allah niku adalah penguasa, Gusti Allah adalah raja. Tapi tidak ada misalnya hamba sing rada nakal ngoten terus pundi. Menawi kula sampai kabeh iki dadi raja. Tapi ono hamba yang sing rada metete ngoten kan mantel gitu. Kan mantel. Iki ape tak apa terserah kita kan ngoten. Tapi umpamane kabeh niku dihancurkan Allah bisa sakit mawon. Tapi kan Allah Rahman Rahim kan agung. Mane diberi kesempatan. Kadang-kadang wong sing kelakuane elek umure dawa, tapi wong sing apik-apik niku cepet dipundhut dening Gusti Allah. Nah niku ngoten niku. Jadi menghancurkan kaum sing padha ingkar dhateng Gusti Allah niku gampang mungsuhe Gusti Allah, mboten angel. Tsumma bayyana mongko kali-kali mertelake Allah sapa Gusti Allah sababa ihlakihim ing sebab rusake kaum. Lajeng Gusti Allah menjelaskan tentang sebab kehancuran kaum Antiokhia niku wau. Faqala Allah mongko dawuh Allah sapa Allah taala in kana ora ana apa saikah apa bengokane Jibril niku wau teriakane Jibril illa sehatan wahidatan angin bengokan wahidatan kang sepisan faidahum mongko dumadaan hum utawi kaum itu niku padha mati kabeh. Jadi Allah menjelaskan tenriki bahwa azab yang diberikan kepada masyarakat Antiokhia itu hanya sekali teriakan Jibril saja. Dan ketika Jibril sekali berteriak, maka seluruh masyarakat Antiokhia mati kabeh, kompos kabeh dari penduduk.
yakni ngersakna sapa Allah soha Jibrailu jerit Jibrailu sapa malaikat Jibril alaihissalam bi amrina kelawan perintah ingsun sayhatan ing sak jeritan sak teriakan famatu mongko banjur mati sapa kaum jami'an hale sekabehane hadihi utawi iki napa faidaun qaumidun hadi utawi iki faidaun qaumidun ukubatuhum iku azabe kaum di dunia ing dalem dunia. Jadi mereka belum sampai di akhirat. Itu sampun diazab dening Gusti Allah, diazab dengan satu teriakan Jibril. Begitu mereka menerima teriakan Jibril, telinga tidak kuat untuk menahannya dan mereka mati semua. Ya hasratan hi telongso alal ibadi ing atase pira-pira kawula. Al ibad niki mangke enten dua pemaknaan. Pemaknaan yang pertama al ibad niku adalah untuk orang-orang yang ingkar dan kufur terhadap Gusti Allah, dan yang kedua adalah al ibad niku enten sing memahami tiga utusan Nabi Isa yang gagal mengajak orang-orang Antonia untuk beriman, tapi kemudian mereka menyatakan alangkah meruginya bagi orang-orang penduduk Antonia. Ya hasrotan he telongso temen alal ibadi ing atase pira-pira kawula. Qala Ikrimatu dawuh Ikrimatu sapa Ikrimah ya hasrotahum pun telongsone kaum ala anfusihim ing atase awake kaum al hasratu utawi telongso siddatun nadamati iku sanget gedune wa fihi lan iku ing dalem dawuh ya hasratan alal ibad qaulane utawi ana rong pendapat sing memahami ya hasratan alal ibad. Ahaduhuma utawi salah suwijine qaulani yaqulu iku dawuh yaqulullahu iku dawuh yaqulullahu musdawuh dawuh Allah sapa Gusti Allah taala ya hasratan bu telangsane wa nadamatan lan gedune kainatan kang tetep alal ibadi ing atase pira-pira kawula yaumul kiamati ing dalem dina kiamat khina lam yu'minu nalikane ora padha iman sapa ibad dirusuli kelawan pira-pira utusane Allah. Jadi ya hasratan alal ibad niki pernyataan yang menyatakan alangkah menyesalnya bagi orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Di kemudian hari, di hari kiamat nanti pasti mereka akan menyesal mengapa mereka tidak beriman kepada Allah, kepada Rasul Allah, yaitu iman terhadap agama Gusti Allah. Niki sesuai kalian pendapatnya Ikrimah. Jadi longso banget terhadap orang-orang yang tidak beriman kepada Rasulullah dan tidak beriman kepada agamanya Gusti Allah. Hasrat al-hasra itu artinya gedun temenan, longso temenan. Kapan mereka menyesal? Ya di hari kiamat. Kalau saja mereka mati dalam keadaan diazab oleh Allah, dihancurkan oleh Allah ke atas masyarakat Antonia, maka azabnya tidak hanya cukup di dunia sampai diazab dengan Gusti Allah, tapi nanti semakin berat. Makanya ayat niki ya hasratan ala ibad longsone kawulane Gusti Allah sing padha mboten iman dhateng Allah. Karena bisa jadi di dunia sampun mendapat siksa, apalagi di akhirat nanti. Wasahihima utawi kang nomor loro ne kaulani annahu iku sedurunge qaulul halikin iku ucapane pira-pira wong kang rusak. Ya hasratan alal ibadi niku juga ucapan kangge yang untuk orang-orang yang telah mendapatkan azab saking Gusti Allah, yaitu azab ketika di
dunia. Wa qala Abul Aliyah lalu sedawu Abul Aliyah sapa Abul Aliyah lama ayana nalikane nyatakake ahlul Madinah sapa penduduk kota penduduk Madinah al-adaba ing siksa qalu padha ngucap sapa ahlul Madinah ya hasratan telangsane alal ibadi ing atase pira-pira kawula yakni ngersakno sapa qail ar-rusula as-salasata ing tiga utusan haitsu lam yu'minu sekirane ora padha iman sapa kaum bihim kelawan ar-rusula as-salasata fatamannau mongko padha ngarepake sapa ar-rusula as-salasah al-imana ing iman khina lam yanfa'hum nalikane ora manfaati apa iman hum ing kaum niki. Abdul Aliyah dakwakan bahwa ketika masyarakat yang mengkufuri atas dakwah yang telah disampaikan oleh tiga utusan Nabi Isa itu lajeng mereka menerima azab, justru mereka menyatakan alangkah sialnya yang dilakukan oleh tiga utusan Nabi Isa, di mana masyarakat itu tidak mau beriman kepadanya, tetapi tiga utusan Nabi Isa itu berharap agar masyarakat itu mau menerima iman dan beriman kepada Allah. Ketika keimanan itu sampun boten bermanfaat untuk mereka masyarakat Antokia. Artinya dalam penafsiran yang kedua yang menyatakan ya hasrotan itu adalah untuk tiga utusan Nabi Isa yang mengenang perjuangan dalam dakwah. Senajan mereka adalah orang-orang yang telah masuk di hari kiamat nanti, seperti kenangan masa lalu kan. Kenangan sajane ini perjuangan itu soro, tapi mereka sangat menikmati karena apa yang dilakukan adalah sebuah kebaikan. Kadang-kadang orang itu tertarik untuk melakukan sesuatu yang berat, tapi sesuatu yang berat itu adalah sesuatu yang positif. Makanya kadang-kadang kalau sampai kabel itu suatu saat itu adalah sesuatu yang positif, sesuatu yang menantang, tapi justru kita senang untuk melakukannya. Ketika telah melakukannya kita merasa puas. Nah itu adalah misalnya kerja-kerja sosial. Niku kan soro, enten kerja niku enteng boten. Tapi misalnya kapan sampean niku seneng terjun ten LSM, kerjanya misalnya untuk memberikan bantuan kepada masyarakat, dolek bantuannya pun soro, makin mendistribusikan bantuan itu soro. Tapi sampai seneng. Sebab nopo? Sebab sampai menyukai kerja-kerja sosial yang kata-kata ini. Kerja niku soro tapi sampai merasa puas. Lah niku kan sebuah kepayahan dalam rangka melakukan kebaikan, tetapi senajan dalam kepayahan sampai merasa puas. Lah mungkin perasaan ingkang kados mekaten yang dirasakan oleh tiga utusan Nabi Isa berhadapan dengan kaum yang wis padha sanget ingkare, mboten gampang menaklukkan, bahkan mereka menyiksa tiga utusan Nabi Isa itu. Mungkin di surga mereka saling ngobrol rupi kali kanca-kancane. Awakmu gak eling to biyen dakwah masyarakat Antokia, masyarakate gemesno kan. Nostalgia ketika bincang-bincang di surga kan. Waki lalan dan ucapaken al-arabu utawi wong Arab, takulu iku ngucap sapa al-arab ya hasrotan ya ajaban. Niku dua redaksi sing maknane padha.
Ya hasratan hu tolongso temen, ya ajaban hu gawok temen. Niki menggunakan model al-mubalaghah. Ala tariqil mubalaghati ing atase dalan mubalaghah. Melebih-lebihkan itu. Niku dalam rangka menunjukkan bahwa apa yang dilakukan, dakwah yang dilakukan oleh 3 utusan Nabi Musa itu sangat berat. Dan sekalipun berat seperti itu malah dilempari batu, malah disiksa, bahkan mereka bertiga dibunuh oleh orang-orang Antiokhia. Dan bisa jadi ya hasratan ya ajaban ini adalah untuk masyarakat yang sudah menerima dakwah sedemikian rupa, tetapi mereka tidak mau sedikit pun menerima kebenaran dakwah yang telah disampaikan oleh para utusan Allah yang diutus melalui lisannya Nabi Isa. Nah, makanya ya hasrotan itu adalah redaksi untuk menunjukkan penyesalan. Untuk mereka yang tidak beriman adalah penyesalan yang dilimpahkan kepada mereka. Tapi kalau ini disandarkan kepada para utusan yang mengutus 3 utusan Nabi Isa, penyesalan itu adalah betapa meruginya orang-orang yang telah menerima dakwah tapi mereka tidak mau menerima dakwah. Wan nadamatu utawi gedun indahum mungguwe al-arab bimakna at-tanbihi kelawan makna tanbih. Tanbih itu ngilingaken. Jadi ya hasratan ya ajaban niku untuk menunjukkan penyesalan yang sangat. Untuk siapa? Untuk kaum kafir yang tidak mau menerima dakwah dari 3 utusan Nabi Isa niki dalam rangka mengingatkan kepada mereka. Tuma bayyanallahu ta'ala mongko kari-kari bayanan jelasaken Allahu sapa Gusti Allah taala sababal hasrati ing sebab nelansane wa nadamati lan sebab kedune faqala Allahu mongko dawuh Allah sapa Gusti Allah ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Niki ayat nomor 3 surat Yasin. Ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Niki Allah menjelaskan sebab penyesalan, sebab telongsone kaum-kaum niku. Ma ya'tihim ora teko ing ibad min rasulin sapa rasul illa kanu aning ana sapa ibad bihi kelawan rasul yastahzi'un niku padha ngeguyu. Ngeguyu niku mengejek. Jadi ayat niki jelasaken bahwa orang-orang yang menerima pernyataan ya hasrotan niku wau adalah orang-orang yang ketika didatangi oleh Rasulullah, oleh utusan Allah, mereka itu tidak akan beriman kepada Rasulullah, bahkan dengan kehadiran Rasulullah itu akan menjadi bahan ledekan. Rasul-rasul yang datang itu diejek, ditertawakan dan diledek. Ai tegese ma'amanu ora padha iman sapa ibad bihi kelawan rasul balkan bali ana sapa ibad minal mustaziina iku setengah saking wong kang padha geguyu alaihi ing atase rasul wayang damu nalan padha getun sapa ibad yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Walakin tetapi layan fa'uhum orang manfaati hum ing ibad anadamu apa getun. Artine napa? Tiang-tiang sing sampun menerima dakwah saking Rasulullah, saking utusan-utusane Gusti Allah, dan mereka mau beriman kepada Allah, beriman kepada agama Allah, dan beriman kepada Rasul yang diutus oleh Allah. Tapi justru mereka tidak mau beriman kepada Rasul-Rasul Allah, tetapi sebaliknya mereka adalah orang yang meledek, orang yang mengejek utusan-utusan Allah. Maka akhirnya di hari kiamat mereka adalah orang yang merasa menyesal
Tetapi penyesalan di akhir itu tidak ada gunanya. Menyesal di belakang niku pasti mboten enten gunane, karena sesuatu yang sudah terjadi terjadilah. Umpamane menyesal di depan ngoten nggih sae. Napa arane menyesal di depan itu? Berarti merencanakan. Menyesal itu pasti ten ngguri. Mboten enten menyesal ten depan. Umpamanya tiang niku saged menyesal di depan ini berarti bagus, sama kali merencanakan kan ngoten iki. Tapi apa guna penyesalan? Jadi tiada guna penyesalan. Mane sepanjang kula sampean kabeh niki bertemu dengan sesuatu yang sekiranya sesuatu itu memberikan manfaat kepada kita, maka berpikirlah positif bagi kita agar kita mendapatkan sesuatu yang bermanfaat. Ketika kita ketinggalan sesuatu yang bermanfaat itu, maka sesungguhnya kita hanya akan menyesal di kemudian hari. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana